Thaum ntawd ces txawm muaj ob tug niam txiv nkawd muaj ob tug ntxhais zoo zoo nkauj tag kev li. Kuj tsis qhia tias nkawd puas muaj tub, tiam sis nkawd muaj ob tug ntxhais. Tus ntxhais hlob ces yeej muaj li 16 17 xyoo, ho tus ntxhais yau ces muaj 13 xyoo. Tus ntxhais hlob kuj yog ib tug nquag nquag pab niam pab txiv ua noj ua haus thiab txawj txawj ua noj ua haus. Ces nws yeej coj nws tus niam hluas, nws ua dab tsi los nws yeej coj nws tus niam hluas ua nrog nws. Ces nkawd ob viv ncaus yeej nquag nquag tib yam nkaus li. Ces Hmoob nyiam nyiam ces Hmoob tuaj yuav tus niam laus lawm na. Nws mus ua nws lub neej los nws kuj mus ua lub neej zoo zoo thiab, ces Hmoob yeej xav hais tias tshuav tus niam hluas mas yeej yuav nquag tib yam nkaus li tus niam laus thiab. Ces Hmoob txawm npaj tuaj nqis tsev hais tus niam hluas, tiam sis niam thiab txiv tsis kam rau qhov hais tias hluas dhau hwv lawm, tseem yau yau tsis tau paub dab tsi li, ces tsis tau pub rau Hmoob yuav. Yog li no Hmoob thiaj li muab qhaib tseg xwb. Tus niam hluas ntawd los niaj hnub mus kawm ntawv ces nws kuj paub ib tug me nyuam tub hluas, nkawd niaj hnub ua ke mus ua ke los. Ces nkawd kuj ua me nyuam hluas nkauj hluas nraug thiab, tiam sis nkawd tseem yau yau, ces nkawd tsuas niaj hnub ua ke xwb. Thaum ntawd los ob tug niam txiv no nkawd ho mus ua teb, ces nkawd ua tau ib co cooj qaib cooj npua thiab nkawd yug tau ib pab nyuj pab twm rau puag pem teb thiab. Tej hnub uas yog vas xaum vas thiv ces kuj kom tus ntxhais ntawd mus nyob rau puag pem teb, mus pw li ib ob hmos saib tej nyuj tej twm tej qaib tej npua ntawd rau pem teb. Tej hnub nws yuav rov qab los mus kawm ntawv ces nws mam li los mus kawm ntawv. Ces ob tug niam txiv ntawd tej hmo nkawd kuj pw rau pem, tej hmo ces nkawd kuj yuav rov qab los rau nram tsev no, es sawv ntxov kaj ntug ces mam rov qab mus rau puag pem teb xwb. Tsis tas li xwb, los ua teb rau pem los kuj muaj ob tug niam txiv tseem hluas hluas nkawd nyuam qhuav sib yuav, ntshe muaj li 20 tawm xyoo xwb, nkawd yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam li os. Ces nkawd ho mus ua teb rau pem thiab nkawd ho mus yug tsiaj yug txhu rau pem thiab. Ces ib lub nyuag kwj ha no ntab plaws rau sab tid xwb. Ces ob tug niam txiv uas muaj tus ntxhais ntawd lawv kuj ua teb rau sab tid, lawv kuj yug tau ib co qaib cov npua thiab yug ib pab nyuj ib pab twm rau sab tid thiab. Ces muaj ib hmo yeej yuav yog vas xaum vas thiv lawm, es tus ntxhais tuaj mus saib niam thiab txiv rau puag pem teb pem. Ces niam thiab txiv yuav rov qab los rau puag nram zos no thiaj li hais rau tus ntxhais hais tias, Me ntxhais, hmo no koj niam wb yuav mus nram zos lawm, es koj ib leeg pw pem teb no, tag kis sawv ntxov ces koj pub qaib pub npua tso tej qaib tej npua tawm, es koj coj tej nyuj tej twm ntawd mus noj zaub es mus saib thiab. Txog caij lawv rov qab los ces koj yuav tau tav rov qab los tsev na, es pub tej qaib tej npua saib tej qaib tej npua kom zoo zoo. Wb mus tag kis xwb ces wb rov qab tuaj. Ces ob niam txiv ntawd txawm tso tso siab xav hais tias nyaj tsuas zoo li txhua zaus xwb, rau qhov nkawd tus ntxhais ntawd los yeej tsim txiaj thiab mloog lus kawg li, thiab nws yeej niaj zaus tuaj nyob pem teb pem saib tej qaib tej npua zov tej nyuj tej twm ntawd lawm. Tsis tas li xwb tseem muaj ob niam txiv hluas hluas nyob rau sab tid thiab xwb ces yuav tsis ntshai dab tsi no na. Ces hmo ntawd ob niam txiv laus ntawd txawm rov qab los rau puag nram zos no, ces tshuav tus ntxhais nyob rau puag tim teb. Ces thaum ob tug niam txiv laus nyuam qhuav los mus dhau plaws li ib nyuag pliag zoj ntawd tab tom lub hnub dai ncuv tim npoo roob yuav poob qho, ces tus ntxhais ho nce rau pem roob mus lawv tej nyuj tej twm pem rov qab los rau nram tsev teb no. Ces ob tug niam txiv hluas hluas nyob rau sab roob tid, tus leej txiv txawm ntsia pom tus ntxhais ntawd nce rau puag pem roob lawm ces tus leej txiv txawm taug qab mus rau puag pem. Lawv ob lub tsev teb ntawd ntshe yeej nyob tsis deb tsis ze ces nws yeej pom hais tias ob tug niam txiv laus mus tsev lawm. Ces nws thiaj li khwv tau lub tswv yim phem caum tus ntxhais no mus rau puag pem roob pem. Ces thaum ntawd los nws tus poj niam yeej pom hais tias ua cas tus txiv mus dab tsi puag pem lawm, tab sis tus poj niam ho tsis caum qab tsis hais dab tsi li. Ces thaum tus txiv ntawd mus txog ntua puag pem roob pem ces tus ntxhais tab tom mus lawv lawv cov nyuj cov twm los. Ces nws cia li mus muab tus ntxhais caum mom deev no na. Ces caum tus ntxhais ces tus ntxhais ntshai ces tus ntxhais khiav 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 ces nws caum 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 tus ntxhais ces tus ntxhais khiav los mus ncaj rau ntawm ib koog tsawb loj tsawv ces tus ntxhais khiav ncig koog tsawb ntawd. Ces nws txawm caum tus ntxhais ntawd ncig koog tsawb ntawd ces caum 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 mas lub hauv paus tsawb ntawd tej nroj tsuag mas tuag tag os, lub hauv paus tsawb du lug xwb. Ces nws thiaj li caum tau tus ntxhais ntawd muab tus ntxhais ntawd mom deev tag ces nws txawm ho xav zoj tau hais tias ub, yog ua li no tag rau tus ntxhais mas ntshe nws yuav mus qhia cov laus mas ntshe thaum no yuav raug teeb meem raug plaub raug ntug raug cuab raug khi. Ces nws thiaj li mus nthos nkaus tau ib lub pob zeb loj tsawv los mus tsoo tus ntxhais lub taub hau tawg tag, tus ntxhais thiaj li tuag lawm. Thaum ntawd ces nws ho ntshai xyov yuav ua li cas lauj, saib qhov twg los tsis paub yuav ua li cas. Tab tom ho ncaj hais tias muaj ib lub nyuag pas hawv txij nkaus qhov tsos li no thiab, txaus li ob peb tug nyuag twm nyob hauv thiab no. Tab sis mas lub pas hawv ntawd ces lawv ho mus txiav tej nyuag tog khaub tog tsuag tej nyuag ntoo tej nyuag xyoob no los pov rau hauv ntau ntau ces nws cia li mus muab cov nyuag tog khaub tog tsuag tej nyuag nplooj xyoob nplooj ntoo hauv thau tsuag tsuag tawm tag nrho los nraum no ces nws muab tus ntxhais lub cev pov kiag rau hauv, muab pob zeb los mus nias kiag ob peb lub rau hauv kom tus ntxhais lub cev txoj ntab tawm rov qab tuaj. Ces thiaj li cab cov nyuag tog khaub ntawd rov qab mus nias zoo zoo tsuam pawg lug rau hauv lub nyuag pas hawv hauv. Ces nws cia li khiav ncaj qha rov qab los txog ntua nram tsev no ces twb tsaus ntuj lawm. Nws rov qab los mus nrog nws tus poj niam nyob hauv tsev mas nws cav txawj txawj pab nws tus poj niam ua qav ua num rau tom ub tom no, mas nws cav tsis paub plaub ntab ntws dab tsi kiag li. Ces tag kis kaj ntug lauj, ob niam txiv laus rov qab tuaj puag nram zos tuaj. Tuaj txog ntua puag tim lawv daim teb ua cas qaib npua khiav quaj zom zaws, saib kiag ua cas lub qhov cub tuag tshauv nti txias to xwb, tsis pom nkawd tus ntxhais nyob qhov twg li. Ces nkawd thiaj li hu hu ua cas tsis hnov teb li lauj. Ces thaum ntawd ces nkawd txawm poob siab nthav hais tias ua cas nag hmo wb mus tsev zoo li cas, hnub no wb tuaj txhua yam tseem zoo li qub xwb. Ces nkawd txhawj lawm lauj, nkawd thiaj li mus kiag rau puag tom luag teb hu hu los tsis hnov teb, mus puag nram qab teb hu hu los tsis hnov tus ntxhais teb, nce kiag rau puag pem roob hu hu los yeej tsis hnov tus ntxhais teb li. Ces nkawd thiaj li rov qab los rau puag tim ob tug niam txiv hluas hluas tim no ces nkawd thiaj li tias, nag hmo puas muaj xwm txheej dab tsi ua cas tsis pom wb tus ntxhais lawm neb puas paub? Ces ob tug niam txiv hluas hluas ntawd nkawd ua txuj tsis paub ntab ntws dab tsi, nkawd tias, ub, tsis paub li as. Nag hmo los wb kuj pw wb ntsiag to thiab tsis hnov dab tsi li thiab ua cas. Nkawd thiaj li qhia tias nkawd nrhiav tsis tau nkawd tus ntxhais thiab tsis pom nws lawm. Ces thaum ntawd ob tug niam txiv hluas ntawd cav nim txawj nrog nkawd mus nrhiav rau ub rau no tag nrho ib ncig ntawd tsis pom li. Mus tuaj rau ub rau no hu hu los tsis hnov tus ntxhais teb li. Ces thaum ntawd ob tug niam txiv laus txhawj heev li, nkawd thiaj li rov qab los mus rau puag nram zos, mus coj kiag ib pab neeg thiab coj kiag ob peb tug dev tuaj. Ces lawv sawv daws rov qab tuaj mus nrhiav tag nrho lub hav zoov ntawd, tej chaw uas ntxim li hais tias tus ntxhais yuav mus txog, tej qab zeb qab ca uas ntxim li tsam tus ntxhais ho yuav mus poob los lawv yeej mus xawb nrhiav tag nrho, yeej tsis pom ib qho khaub hlab, yeej tsis pom ib tee ntshav, yeej tsis pom ib yav txha hais tias tsam yog tus ntxhais ntawd li li. Ces ub, lawv nrhiav tau ob peb hnub nkaus los tsis tau li lauj. Ob tug niam txiv laus ntawd los siab yeej tsis kheev li thiab ces thaum ntawd mas ob tug niam txiv hluas ua daim teb sab tid ces tus poj niam yeej tsis paub dab tsi hlo li. Ho tus txiv mas nim nrog lawv txhawj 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 mas nim nrog lawv mus nrhiav rau ub rau no, nim cav xyu tej niag suab cuag nkaus li yus txhawj txhawj nrog lawv thiab, ua li kom lawv tsis txhob paub kiag li. Ces lawv nrhiav tau peb plaub hnub ntawd tsis pom lawv tus ntxhais li lauj. Thiaj li rov qab mus saib ib lwm ntawm lub hauv paus tsawb ntawd ua cas neev taw pawg lug ho, lub hauv paus tsawb du lug li, ntxim zoo nkaus li muaj neeg caum nws thiab tab sis cas ho nrhiav tsis tau lub cev li. Ntxim xav tias tsam ho muaj dab muaj tsov tom lawm no los lawv nrhiav tsis tau ib qho khaub hlab ib tee ntshav, nrhiav tsis tau ib yav txha nyob qhov twg li. Ces lawv thiaj li los rau ib nyuag nram hav no los saib lub pas hawv ntawd ob peb lwm. Ab, ua cas tsam ib ntsis ho lam muaj neeg siab phem muab tua pov rau lub pas hawv no ne. Tej yam li ntawd ces yog dab ua siab thiab ntag na. Li cas los rub cov nyuag tog khaub no tawm saib seb puas pom tus ntxhais lub cev nyob hauv lauj. Ces thaum ntawd cov neeg uas tuaj qhaib tus ntxhais ntawd los lawv hnov txog li no ces lawv kuj tuaj sib pab nrhiav thiab. Tsis tas li xwb tus tub uas niaj hnub nrog tus ntxhais ntawd mus kawm ntawv ua ke los nws kuj txhawj txhawj kuj hlub hlub ces nws kuj nrog sawv daws tuaj mus nrhiav thiab no na. Ces lawv thiaj li muab cov niag tog khaub hauv lub pas hawv hauv thau tsuag tsuag tawm plaws los. Ua cas tus ntxhais lub cev ntab plaws hauv tuaj ces ub, thaum ntawd ces tsam tsam ces twb pib xiav lawm na. Ces lawv thiaj li mus rub rhe tawm plaws los ces sawv daws quaj tas tus lauj. Ces tsis pom qab yuav ua li cas tsis paub xyov leej twg tua muab coj los tso li no ces thaum ntawd ces lawv nrhiav tau lawv tus ntxhais lub cev lawm ces tus txiv ces txhawj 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 ces tej thaum tus niam ib nyuag hais lus nrov xwb los nws cia li ceeb tej niag plhaw ho. Tus niam ib nyuag los kov xub pwg hais tias koj txiv no xwb los nws cia li lam ceeb tej niag plhaw lauj. Ces cia li ntshai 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 ces ub, nws txawm muab nws rab niag phom coj los kho kho, coj los kov kov ces hais rau tus poj niam hais tias nws yuav mus laij hav zoov tua nas tua noog. Ces muab rab niag phom coj los kho kho tsom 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 no rau niag poj niam, zoo nkaus li twb yuav muab niag poj niam tua tab sis mas ho yog kho rab niag phom xwb. Ces thaum lawv nrhiav tau lawv tus ntxhais lub cev ntawd lawv thiaj li coj rov qab mus ua dab ua qhua rau puag nram zos lawm. Tshuav ob tug niam txiv hluas hluas tseem nyob rau puag pem teb. Thaum ntawd mas tus leej txiv mas tshee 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 ho ntshai ruj rwg li. Nws yeej paub hais tias lawv nrhiav tau lawv tus neeg lub cev lawm ces lawv yeej tseem yuav rov qab tuaj mus xwj seb leej twg yog tus tua ntag. Rau qhov hais tias ib cheeb tsam ntawd yeej tsis muaj neeg li. Nkawd ob niam txiv ua daim teb ntawd thiab lawv ua daim teb rau sab tid xwb. Ces thaum lawv paub qhov tseeb li no ces ntshe yeej yuav kawg tuag kawg raug cuab raug khi li. Nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam lauj, ua cas kuv yuav tsis nyob twj ywm es kuv yuav mus tsim tau tej teeb meem no loj tag npaum li no? Tam sim no luag muab tau qhov tseeb lawm, ntshe luag yeej yuav tsis tso tseg, luag tseem yuav xwb tuaj mus. Ntshe kuv yuav raug cuab raug khi raug luag coj mus tua li. Ces nws thiaj li tham cov teeb meem no tag rau nws tus poj niam. Nws thiaj li muab rab phom los mus twb nkaus nws tus poj niam, tua nws tus poj niam ua ntej. Tiam sis ho tsis raug chaw tuag ces nws tus poj niam khwb nkaus rau ntawd ua nruj nriaj ntawd. Ces nws txawm muab rab phom los npuav nkaus ntawm qhov ncauj nyem tib teg, ua nws hlwb txawm pes txuas tuag kiag ntawd. Thaum ntawd ces tus poj niam mam li ua nruj nriaj ua tiag fwj nws lub cev sawv kom tau, khiav puag pem teb pem rov qab los rau puag nram zos. Mam li los mus qhia rau lawv hais tias, Tus neeg es tua nej tus ntxhais ces nej tsis tas nrhiav lawm, twb yog kuv tus txiv ntag. Ces thaum ntawd mas sawv daws haj yam quaj, xav tias yog ntes tau tus neeg uas tua neeg ntawd ciaj ciaj ces muab coj los khi rau sawv daws tsim txom kom txaus. Tab sis ua cas nws tseem tuag lawm thiab. Ces cov neeg uas lawv tuaj qhaib tus ntxhais ntawd mas lawv yeej chim kawg nkaus, yeej khuv xim tus ntxhais kawg nkaus li. Ho tus tub uas niaj hnub nrog tus ntxhais ntawd mus kawm ntawv ua ke mus ua ke los, los yeej quaj kawg nkaus li thiab. Ces cov teeb meem no cia li tsis pom qab yuav muab li cas, tus ntxhais los tuag, ho tus txiv neej uas tua tus ntxhais ntawd los tuag lawm thiab. Ces cia li muab tus ntxhais coj mus faus tag, sawv daws cia li rov qab los nyob tsis pom qab yuav nrhiav teeb meem rau leej twg.